Ungefähr da her, oder? Erst einmal. Kriegt das. Und dann machen wir da draußen einen Dreiweg, oder? Oder zwei. Nehmen wir drei. Sind wir großzügig. Hier, pass auf, die Erde. Die Erde hauen wir da rein. Damit da zu ist. Ja, was ist denn das da? Wer baut denn sowas wieder? Ja gut, es wird schon langsam gehen. Bissel gehen wir vorwärts. Ja, wo hab ich noch? Drei Stacks. Schwein, geh weg. Ja, du Rindvieh, geh weg da. Ich tu die mit Absicht, schön. Sie macht dann auf glückliche Sau. Ja, was ist das da schön? Eine Kiste. Moment. Das ist meine. Blumen, Schießpulver und etwas Wachs. Na gut. Es ist zumindest besser als gar nichts. Okay, es wird langsam eben. Langsam, aber sicher. Ah, ich seh schon. Da steht noch einiges aus. Jetzt haben wir die Schwein. Muss das sein? Okay, Burm. Die Sache ist erstmal dicht, gell? Und dann könnt ich eigentlich da hinten mein Lagerhaus bauen. Und wenn ich mir das so richtig überleg, dann werd ich das wahrscheinlich mit dem Bauernhaus verbinden, ha? Also irgendwie verbinden. So, mit den Bäumen, ha? Stört der? Jetzt könnt ich mir noch, pass auf. Ich könnt mir noch, wo sind meine Blättel? Ich möcht nämlich noch eine Hecke haben. Eine grüne Hecke. Fürs Bauernhaus. Ich mein, das soll ja gemütlich ausschauen. Eine Hecke. Mach ich. Wie breit, ha? Machen wir drei. Drei breit und dann hinten. Ja, vorne nicht, gell, da hab ich meinen Zaun. Pass auf, das probieren wir. Zur Not können wir's wieder wegreißen. Viere. Ich wart einmal da, gell? Da muss ich noch mal warten. Vielleicht fallt mir da was ei. Weil ich wollt ja da mein Balkon mache. Eventuell. Eventuell ein Balkon. Viere. Pass auf, Hütte zu. Da, Niki. Drei, viere, seht das? Da war eine Linie. Jetzt stellt sich mir die Frage, wie schaut das von vorne aus? Das geht ja eigentlich, oder? Ich mein, das kann schlimmer sein. Es könnte deutlich schlimmer sein. Jetzt will grad noch der Scheißdreck weg. Die blöde Erde. Ich brauch einen Leiharbeiter, der Erde schaufeln tut. Und es klingt schon wieder alles so dramatisch, gell? Warte mal. Oh nein. Kein Samba. Etwas Samba auf dem Bauernhof. Ich weiß nicht, hä? Ich könnt aber, warte mal. Da fallt mir ein, ich könnt an die Ecken, könnt ich einen Baum pflanzen. Seht das? Dann wachsen da irgendwann Baum. Da muss ich noch warten. Da wird wahrscheinlich der Baum dran gleich müssen. Hilft nix. Der fallt meiner Bauwut zum Opfer. Mein Balkon, wie bau ich den, ha? Ein Balkon. 5 brot, ha? Warte mal. Bissje ausprobieren. Und dann mach ich das Ding. Wie mach ich das? Wie lang mach ich das Ding? Viere. Oder fünfe. Warte mal. Eins zurück. Mache mer viere. So, ha? Das gehört allerdings bis auf dann. Seht das? Viere hoch. Da genauso. Und es wird schon wieder Abend. Das heißt, ich mach da das so, ha? Dann könnt ich nämlich da zwei Fenster reinhauen. Und da groß. Und da geht's wieder rein, seht das? Ins bescheidene Heim. Das geht eigentlich, oder? Was mach ich denn da für e Dach, hä? Nemmen mer do bei Stein. Schon, oder? Das is wie e Bunker. Ein echter Erdbunker. Jetzt muss ich mol do rumanschauen. Oh Scheiße, wo is die Mitte? Das woll ich net. Brauch die Mitte. Pass uff. Die Mitte is ungefähr do, gell? Verstehe. Ihr misset noch ons heher. Pass uff, ons heher bauen. Dann bauen mer das do her, oder? Do is er doch weggert. Do kennt ich awwer die Scheiße eigentlich aus Holz mache, oder? Den Boden. Oder net? Pass uff, do is die Mitte. Do kummt jo dann noch die eini. Oh Scheiße, wird dunkel. Wart emol. Ich brauch erscht mol Fenster. Weil do kemmen die Viecher eina. Do geht mer dreckert. Fenster. Her damit. Na gut. Ja, uff jeden Fall widder sicher. Der Holzboden. Do brauch ich aa noch een. Fünf Bausteine uff emol, gell? Alles aagfange un nix fertig gemacht. Un do kennt ich eigentlich, weiß ich net. Bleibt des so, ha? Oder, wart emol. Was hab ich denn noch so im Angebot? Bücher. Pass uff. Do brauch ich sechs, ha? Oder simme. Kriegt das?